Bonjour amigos et amigas. Hello everybody, welcome to my channel. Bonjour les amis, ça va, vous allez bien? J'espère que vous allez bien. Un nouveau jour, une nouvelle recette. صباح الخير عليكم، تصبحوا وتروحوا ان شاء الله تكونوا بخير على خير بصحة جيدة. نهار جديد وصفة جديدة. نبداو على بركة الله.